Le chien fidèle. Dans un petit village blotti entre les collines, vivait un chien au pelage doré qui répondait au nom de Biscotte. Chaque matin, il courait le long de la rivière, saluait les canards en aboyant gaiement et passait par le marché pour dire bonjour aux marchands. Mais Biscotte n'était pas un chien comme les autres. On disait qu'il avait un cœur si grand qu'il pouvait ressentir la tristesse des gens comme un frisson dans l'air. Il appartenait à une vieille dame, Mamie Jeanne, qu'il aimait plus que tout. Ensemble, ils formaient un duo inséparable, un peu comme deux notes d'une même chanson. Un matin d'automne, alors que les feuilles tourbillonnaient comme des papillons oranges, Biscotte se posta devant la porte, la queue frétillante. « Allez mamie, on va se promener ?» jappa-t-il joyeusement en posant ses pattes sur ses genoux. « Pas aujourd'hui, mon trésor. Mes jambes sont fatiguées. » soupira Mamie Jeanne en caressant sa tête. « Mais va donc courir un peu, mon fidèle compagnon. » Biscotte hocha la tête et trottina vers le sentier. Ce jour-là, quelque chose était différent. L'air sentait l'orage, mais le ciel était encore clair. Sur le chemin, il entendit un petit sanglot derrière le vieux puits. Il s'approche, oreilles dressées. Une fillette était assise là, les joues mouillées de larmes. « Et toi, le chien ?» murmura-t-elle. « Tu veux bien rester un peu ?» Sans attendre, Biscotte s'assit à côté d'elle, posant doucement sa tête sur ses jambes. Elle sourit faiblement. « Je m'appelle Zoé. J'ai perdu mon chat ce matin. Il est parti dans la forêt et je crois qu'il ne reviendra jamais. » Biscotte émit un petit gémissement compatissant, puis bondit sur ses pattes. Il fixa Zoé de ses yeux dorés, comme pour dire « Allons le chercher. »« Tu crois que tu peux le retrouver ?» demanda-t-elle, étonnée. Il aboya une fois, net et sûr, puis fila en direction des bois. Zoé courut derrière lui, essuyant ses larmes du revers de la main. La forêt était dense, les branches palmanes formaient un toit d'ombre et de lumière. Biscotte avançait prudemment, reniflant l'air, les feuilles, les racines. Au bout d'un moment, il s'arrêta net, la truffe frémissante. Un miaulement faible perça le silence. Biscotte bondit entre deux buissons, et là, recroquevillé sous un tronc, se trouvait un petit chat tigré. « Minou !» cria Zoé en courant. « Tu l'as trouvé ? Tu l'as vraiment trouvé ?» Elle éclata en sanglots, cette fois de joie, serrant le chat contre elle. « Merci Biscotte, tu es un vrai héros. » Le chien remua la queue, heureux comme un roi. Mais déjà, le ciel s'assombrissait, et des gouttes lourdes commencèrent à tomber. Zoé s'abrita sous le tronc, le chat dans les bras, mais Biscotte, lui, fila à toute allure, le cœur serré. Il pensait à Mamie Jeanne, restée seule à la maison. La pluie tombait drue maintenant, martelant le sol comme une chanson pressée. Quand il atteignit la maison, il jappa et gratta la porte. Aucun bruit. Il aboya plus fort. Toujours rien. Affolé, il sauta par la fenêtre ouverte du salon. Mamie Jeanne était allongée sur le canapé, pâle, immobile. Biscotte gémit, puis sauta sur le lit, poussant doucement sa main de son museau. Un frémissement. Elle ouvrit les yeux. « Oh, mon brave Biscotte, j'ai fait un malaise, mais te voilà. » Elle caressa son museau et il se colla contre elle comme pour dire « Je ne te laisserai jamais seule. » Le lendemain, Zoé et ses parents vinrent frapper à la porte avec un grand panier de galettes chaudes. Zoé tenait le chat dans les bras. « Mamie Jeanne, Biscotte a sauvé mon chat, et peut-être même ma journée. C'est un chien magique, je crois. » Mamie Jeanne sourit doucement. « C'est un chien fidèle, il entend les cœurs qui parlent en silence. » Depuis ce jour, on voyait souvent Biscotte trottiner entre les maisons, les champs, les bois. Il veillait sur Zoé, sur Mamie Jeanne, sur le village tout entier. Et chaque soir, lorsqu'il rentrait, il posait doucement sa tête contre les genoux de Mamie Jeanne, comme pour lui dire « Je suis là, toujours là. »